Tanje job nsabwa ndo mo director of Sunlight Academy asiri tukuri rero nabo kirotwara ritukuri nene dia masaba igare nge abana ba grade 6 abo gikora kipsea ase mwako kabere ande natwara baibuli ba class 8 yere class kyo moelio ye system enkoro ya 844 baibuli bacha so bonge 100% asenge jugo sabira abana babo naende nabo bagogete mono asenge njo nabo baiti no mwaka obwo moelio 844 naende nabo taketa abana abo baite kiagera bataete ti nigo bara igubo bekera oro mwaka obwo moelio bona abana babere prepared na balimu abaiti aso gukora 844 system naende babeira ange gukora buya kubwo mwaka orieta mwaka orieta mbiya twakora twabate mini ya 380 mwaka oyo our target is 400 egekogera babere prepared buya naende nabo totaete bakore nekerundo abana bakipsea nabarabo nabo turojenga mbiya bakorete mwaka ori ekiagera amatema tonya gukora ye sub county ni gotogo babatangani asekera matemu igonto kagerete ngabana bachi gukora buya muna bagendete gukora kuruma egaga abana aba igo tutagete ko receive as junior school ntobwate mune school ya Sunlight naende nabo turoje nga buya toigekire munabona iga abari baito ba junior school igo bari Nyabisase secondary ase training ya matuka 5 yo komanya na kero josomia abana ba grade 7 and grade 8 ito gutwara umwaka moya igo ntwariganite abana bonsi wojaga ase school ya Sunlight abana ba junior school bacha so bonge kiagera ntubwata bari baisaine ntubwata materials chisaine gona boto kwarigania abaibuli bonsi batorentera abana egere basome ase school yi elinino twa bangire buya ase ngenjo ase tole emetaroni akire munabona ase school yere ya Sunlight mutaro noro monenore para gweta uyo oragera machi taso goje school yaito igebwate fence enkong egitire buya igo machi talimonara ike kyare irange chibuti isana monenus kujigoro igo bono machi kucha gweta naende ntumanyete nga amacha atagwaka wore yanye yeri igo ntuntu ebangete abana baitomba be save asenge jimbure yeri nino naende ngosaba nga chisukuru chiroche nga njiroseti manga nabo buya embure yete chigo chanda abana mono ngakiri bawo chikokora amatemu yo moelio ayago chaka kitarike 30 mutinyiko skuru kitari chipara chitaiyo weteka eserikali asa matuka ya tigaira make na beko ekorekebisha mono chipara chitari weteka chamaraba ebe komoro muisaine egere chigari chikwama igento kende asa macha gosoka eserikali yaro rasobwango mono ngira akore egere na matemu aranya ko bagagwete ko jase school wecho oira ne yabaibuli aba babeire 92 ba grade ba class 8 ngambi yamana asengenjo aso mwako yo kitubwata abana emerongene na kianda bago chikokora uno bwegenu abanene ase school nga school mbiya gokora igento kene tete kubaira ni mbiya mona aso support school ye aso kuru school fees aso gosira abana babo abaibuli aba bago chikokora matemwa abana babo chikokora matemwa kipsea abarabonde tete kubaira ni mbiya mona kiara batolo kuigeno konna ase school ye naende nabonda tete kuba sabanga aba bonsi abana babo chikokora abana emerongene no yomo ase matemwa kipsea bato abana banende ba join junior school aso mwako goche kiagera ntobwate space isaine ntobwate facilities kisaine aso accommodate abana baso mwako mwe